cazzo dell'estate se la figlia albina cristo non albina cioè bianca e gialla è un ritardato è un ritardato italiano ciao punto come te lo mette sento male addirittura che è corta non c'ho voglia di stare sul carro c'è la voglia di stare o che c'è? no perchè in questo video non ci sono ma non c'è ne fanno 40 a 0 stiamo parlando sul carro ma chi è il pizzo di una spitta nero? non c'è il rambo questo no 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 si mi metto così? no no non è tanto facile figli non ci ricordi che siamo in guerra cc giudano di corte risolleva il morale delle truppe a battute eh vabbè agente 15 guarda 5 Sì, devo entrare lì al momento più grave, perché? Dai, c'è ma l'altra... Paga, ma che... Non è sopra... Non so se mi serve il primo attrazzo... 16! Stanno rifregati... Ah, non è rifregato... Dai ragazzi, fammi il punto... Fammi il punto... Te ne sono altri punti, dai... Ci metto su, ecco... Vai, sca... Mi sono dura sul tetto, li vedi? A tre punti... Nooo... Mi stanno tronando il punto... Nooo... Nooo... Lo faccio per uno qui davanti... Cazzo, calzone... Cazzo, ma mi lascio... Cazzo, ma mi lascio... Cazzo... Cazzo... Caro dietro... Caro dietro... Caro dietro... Caro dietro, cazzo... Cazzo... Caro, cazzo... Aia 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 static! Aia Hai dato la sc**a... Ananasly O O Per brindare all'incontro Non stanno aperta Non credo Tutte le basi loro Sarà uno col giato lì? Sarà? Ma quello che lei ci ha No, ma sta girando un po' la canciata Inpezzina sull'altra No, due! Bella lì Vieni addosso, spuntato Non c'è Non c'è Non c'è Fai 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 No, non c'è E E Il Vieni Ehm, ora vai giù eh Oddio, non ci salta Vai! Ragazze, cazzo, che mi salito Ragazze Ma che l'altro c'è? Ma che l'altro c'è? Ma che l'altro c'è? DAAAAI Ma dove andai? E' dove andai? Guardi il C che l'altro c'è Oh, che sguerano che c'è uno lì Dietro, non so a che piano Eccolo qui Daro tu Charlie Daro tu Charlie guarda che il canato è arrivato a un faccio non è morto guardate guarda che il canto è morto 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 guarda che la fine della fine è morta guarda che la fine è morta dighi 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 mamma mia sto sole mamma mia non cazzo ma non si è lanciato eh si succede polpetta affolo io quanti sono ce n'abbiamo uno dietro quella madre di una patana troia di merda ma non esiste ma non esiste proprio esiste 5 per cento madonna vergine ma non c'è danno a sponare di più? ah si spera eh perchè dio canne piene di pop up queste pagine di merda dio porco dio malessere di dio buono di dio buono di dio x è ovvio x è no e figurati se è rianima la prima è sceso è sceso è crepa oh no non c'è che spawnano qua dietro eh ho messo tre ore per capire armi un po' ma dove cazzo sale vai ma gli ho dato dritto su questo ecco si stanno qua sopra come potete ho fatto figlio di dio niente ci rinuncio ah non sei non sei muoci eeeh eeeh no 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 lo sapevo che non mi ha fatto le 3 20 inutili dio cristo le 3 20 in faccia niente ma tutti sul tetto ma la parte dalle dice no ma l'ombardo da qua vengono lo usi e' molto gioco e' molto gioco la tornata ma la tornata la tornata la tornata E' certo, e' certo Ma dai, oh, ma dai Ah, buono su di io, zio, che ne ne fattore anche un po' i dati Cazzo Amma mia Eh, quanto stava a farmi in data, signora Dai, cala, ripeto, che era, ho visto all'ultimo Una, una Raffanculo Guarda, dai che frag, non si capisce il cazzo FRAGGATON Mi ha aiutato ne qualcosa, ragazzi Un aereo, un bigolio Guarda quello, infatti lo sto spingendo dietro, ma guarda te Parate sul te Sì Sì Spannate cosa vive No, 25 di che poteva impozionato da una guerra Ah, no Guarda qui Alvati, sei buonanotte Arrore Eeeeh Eeeeh Un Eeee BOOM Pesani igle Dio Cristo, cecchino sull'hotel Fanno dire che questo è scherzo Ma il diare sta salendo? Porca miseria Escono tutti? No, la canzone di Battlefield rappata in modo scimmiesco